jotono lamsogo the secret of life KOKBOROK YouTube channel tini hai no hai nok ne bagoi tegaisa ketar update video tuwi pike tom update video hinke norok o video ni title tai thumbnail nogoi kam kene soiman kana ang tini bokok no sananai tong laitang ni salo resmita mungoi khorokcha buku kirima sinja tai khairma sinja ke jagana thuyi thanga tabuk hinke kubungmo lukuna wanchugoi tongkhana resmita tangoi thuika eba bahigi thuika ni hinoi aboni bagoi o video no poilan se paitak jora naitongni jotro kamke bujin mana bagoi display o je photo nogoi tongmani eba je chalani photo nogoi tongmani asalani mungka Nupendra Reang tai aboni logi je photo eba je burini photo nogoi tongmani ab burini mungka Resmita Reang poila chalabai buri maneke Nupendra Reang tai Resmita Reang borok khorokni hamjaglai tongmani nukungni okra chakra bebak borokno saimanka saimanmani yaklo borokno logi baksake no kairika audno kubina kana Nupendra Reang tai Resmita Reang borok khorokno kairika borok khoroknui kaijakmani bisi tam eba 3 বছর complete tungkha aboni yagulo je Resmita Reang maneke Nupendra ni bini Bihik Resmita Reang bo pregnant ungmani 8 month eba ke 8 mas ungka pheba bini bohogo cherai kuri tungu aboni yak ulo Nupendra Reang प्रत्येक दिन maneke sal brum no chuak nongoi Bihik no phaibu pheba laitang salo hinki Nupendra Reang o je sal brum no chuak nongoi phai Bihik no buma hai laitang salo buprubo same je Resmita Reang 8 mas maneke 8 mas ni pregnant bohogo cherai tungu jagana thui thangka auno kubne kanaka 8 mas ni pregnant eba ke 8 mas ni cherai bohogo tui no jagana thui thangka maneke aboni yak ulo kamini borok saimanka saimanmani yak ulo bono je Kanchanpur nio chak hamnogo trangmani yak ulo doctor saikhana rekha je bono dormonogo haspatro matrangnai haini saikhana rekha o jagani doctor aboni yak ulo ke dormonogo trangya sikangno a je haspataro Resmita Reang bini busa thui thaka belaina khairong sinja tai kirima sinja ogotan angkha Kanchanpur ni tauhate parao aboni yagulo tomongka hinba je Kanchanpur ni police Nupendra Reang no romai tlangka lomai trangmani yagulo joto kok sungmani bo baksa kok saka baksa kok salia pheba abo next video sokpainai je Nupendra Reang tangoi Bihik no aki Bwthar nang eba bo tangoi haikikya abo bebak no next video saimanai aboni bagoi channel no subscribe khai tindi norok jotono kamke buji mana bagoi tei kesa kok like thangni salon no apur no je Nupendra Reang no police romai trang puro bo kawai saka je angte haing dia bo dukho nangjaka belai no bini Bihik tai busa thimani dukho nangjaka pheba jora tongsini no borok khasi angke jora like thangma pore mungsa khainai kuri o video ni bising tui norok bebak kok no saiman khana tai norok bo jidi norok ni bukhani kok o video ni bising tui share khainamo chungo hinke description no ani Facebook page tai Insta page ni link dijak tongo norok orang tui thangoi angbai contact khlaidi eba direct message khlaidi khlaimani yakulo norok bo norok bukan kok angbai share khlaimano hinke tini bagoi video asukno norok jodi no an video no chajagoi tongo hinke channel no subscribe khaidi and video no kaisa share khayoi norok ni bukan kok norok bo share khaimano hinke video pol paithak jana nami bagoi norok jotono paipla hambai